Ya, sampaikan pantun Kak Imi dulu, sasudah itu masuak pulo Baby lagu niko, ya. Dari Kobor. Alah badendang, Baby piliang, onde dah, bantuak urang di mabuak jando. Mangaku di siko, urang lok surang, Baby oi, tibo di rumah duri nio. Bialah kami nak balagu, onde mak, abang sago nak galai tibo. Jadi kito bang sago jarang batamu, onde mak, Oke, terima kasih. Thank you. Kayu. Iyolah, paguno baru, kito tinggakan pulo, mintak ciek lah diagiah duo, yo ndak? Nah, lansuang kito lenongkan kandak dari Pak Harimau Gunung Sago, lagu basarahkan kabake anak dendang. Tapi sabalun lagu naiak, salam-salam ciek dulu kabake dunsanak. Salamaik paguno sabalun sumpah. Lanjut. Iyo, Daget samo Bang Dedet. Iyo, Bang Dedet samo marapek ka dalam. Batali sabateh tambang. Batali sabateh tambang. Baa nyo den ka Dak, biasonyo Bang Naget. Ah, tak kirim, tak kirim. Kiro Bang Dedet. Kirim nomor bil. Kok akak luar buka HP. Ah, patang pi telepon kak mah. Yo, kak nak. Simpan, simpan lo. Aduh, bener kena tak aku kena abang. Ini batali sabat, oke. Manga masuak kaduo. Diri batali sabateh tambang, baa nyo den ka malangkah, tampak bana lah buah tarantang, pado pai suri nan rabiang, tampak bana lah buah tarantang, pado pai suri nan rabiang. Tandingan ganjua-ganjua suruik, buah mati kabeknyo areh, lalu bisa bakambanyabuik, makin baelo makin areh, lalu miten bakambanyabuik, makin baelo makin areh. Kamari bada kini ko bada, mato lapeh badan tatumpuak. Kapuak dek makan basuokan, makan ati baulang jantuang. Tak dipikia dalam ati, malah jo iko kini jadinyo. Kami cubo mangutuih tali, kok urang aruah di tabeknyo. Kian rumik kamari bedo, lahia batin lah den lai timbang. Angin dingin lah bila dicubo, di mato buah nak kito siang. Angin dingin lah bila dicubo, di mato buah nak kito Mak Malano sarato Bang Herman samo Babeh Kokal. Bang Bebek jo Uda Sago, lai datang samalam ko. Lah patuik kanduang kaluko, dek tampak elok ka gantinyo. Lai datang malam-malamnyo, urang pagurang elok ati. Tabayang kisah nan lamo, ka tarusak di dalam ati. Rindu elok ka dalam, dalam pagurang samalam ko. Buruak baiak elok dijangka, isuak ko ado ka gunonyo. Buruak baiak elok dijangka, Da Sago, isuak ko ado ka gunonyo. Sabalun Weli naiak, mungkin ado pasan dari Pak Gunung Sago. Langsung dipapanjangkan lagu nan iko. Cuma sumangaik dan nak dendang. Aduh. Kamari benyo kini ko badan, mati nak tungguan, kapuak makan dek basuo, di malam hati. Biaso dah, biaso ini, Bang Herman. Panjang lah ini. Iyo, langsung dipapanjang pulo ka lagu nan iko. Mak Malano sarato Bang Herman naiak Weli, yo. Abang Sago lai kamari, Abang Herman dangakan juo. Indak Kak Rere malam kini, umbuak jo kami ko agaknyo. Tak abih pikia dalam hati, manga iko jadinyo. Tadi juo mamutuih tali, tak ado di tabeknyo. Uda Malano lai datang, rancak ka dalam duduak kito. Baanyo badan kana basanak lai basuo tak dapek lamo. Baa hati kana basanak lai basuo tak dapek lamo. Abang Sago lai kamari, datang dek Bang Sago samalam ko. Tibo baa jo kotak kami, tibo baa jo kotak kami, dek balama dari sanjo. Uda Benai yo Uda Sago, urang bagurau elok ati. Kacapiak ati lai ibo, kunun kok kasiah indak jadi. Kacapiak ati lai ibo, kunun kok sayang indak jadi. Aman, bisa diatur. Telepon aja. Epi aman tadanganan, batabuik iman ko nurani. Nan kanduang tadanganan, bawa tong pabadan kami. Ari maso lai datang, bagurau samalam ko. Bunyi jo langik batimbang, ujan ka matahari turun. Bantuak kanai ka bajindak baramuan, pungguang madok ka siko. Dapat kito. talaksana, nan dek kasiah basilau juo. Dek jauah jalan lasana, nan dek kasiah basilau juo. Kok indak kato panindak, usah diagiah angin sarugo. Terima kasih. Iyolah, Pak Harimau Gunung Sago, lah Bisa diatur, Babang. Mando. Kol aja, Dedek. Tanggal bara? Bang Herman Putih, kama lagu aleh? Kalau sampai tanggal 2, kami panuah baduo. Ah, tapi kalau lapeh dari tanggal 2, bagi-bagilah tu lah. Acara apo tu, Bang, Cek? Acara badendang, Diak. Kamari lah, Diak. Ya, ado sedekah tu. Alai lagu Dasago. Ah, lagu Minang Santai, Acek tu. Ah, Minang Santai. Umua tabangkalai, Bang DJ Sukang. Dise. Diagiah umua tabangkalai. Ado lagu. Hah? Cubo onyok saketek. Mande, mande. Oh, mande jo den di mande. Di mapak den mande. Oh, taragak jamak lah. Dise Abang DJ Sungkang. Judul santa ko. Umua Tabangkalai. Ya, Umua Tabangkalai, DJ. Wah, Bang, di Surabaya. Bilo dek pulang? Bang Bode di Ujuang Pantun ciek dedek jadi. Jadi, pintak buliah kandak balaku. Nomor rekening jan lupo. Nomor rekening jan lupo. Yo, kalau jauah-jauah mintak lagu tu contohnyo. Bagurau lewat udaro. B, Bang, B, B, B. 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 B, jan C leh. Tapi C yo, nyo. TBC ya. Tinggal tu suaro tarayo, Ustaz. Mande. Ada. Oke, lagu ini saya persembahkan buat bapak saya yang jauh di Medan. Umua Tabangkalai, Abang Bode. Jikoknyo malam tibo, denai duduak balangan-langan, isak tumbuah lagi. Oi, mande, tangguang kasiah. babuko. Bisuak malam dengan bismillah den suruah Dedek. Oke, Babang, Dedek tunggu Babang sampai tibo di ateh. Ateh. Mande. Jadi. Babang Alri bersama kakak saya, Miss Ramolai, bersama uni saya, Legend, Uni Ayu, jalan-jalan ka Labuah Luruih, andak tarang jalan ka Sungai Kapuak. Kok dulu Uni Ayu yo sabana kureh, kini dicaliak yo lah gapuak. Ha, oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, ado permintaan, Kak. Ado. Lagu Tasisiah, ciek. Tasisiah. Oh, ka pitih. Ah, ka pitih, eh? Ado pitih, eh? Alhamdulillah, dapek sawer, Pak. Oke. Tasisiah, Mak Itam. Ah, ya. Tapi apa? Permintaan dari Mak Itam Ponorogo. Permintaan dari Mak Itam Ponorogo. Ya. Tasisiah di lagu bakandakkan Tasisiah. Di A, di A. B, ya. Sampaikan bana Mak Itam ka Binjai. Iya. Disampaikan. Tapi rekening mah. Nomor rekening gua 06 belakangan. Oh, itu. Keliret. Langsung. Oh, Mak Itam baguru papanjang dek Mak Itam ka lagu nan iko. Ya, awak dek sadang jauah di rantau ari karayo. Antah labiah, aia mato tapaso. Iyo, ka piriang jatuah aia mato. Sampai ka bana Mak Itam ka. Nah, iyo tu. Di Ponorogo, ya, Kak, ya? Lambuik Di bersama DJ Sundang Simanjuntak. Ah, sabanta lagi. Dipapanjang pulo dek paguru baru, walaupun Mak Itam nan mamintak lagu ko, kami pingin pulo nak mandanga suaro Kak Ayu dari tadi. Oke. Ya, dari paguru baru. Lanjut. Iyo, Dedek. Awak tarik, ha. Sedot, ha. Lah mangatokan jo kato-kato. Di batin kok den paturuikkan, hati den ibo. Putuih jo apo ka den Ayu, panyambuah cinto nan sagoi. Tangan den sayuik Mak Itam, kain pambaluik lah senteng pulo. Di Batu Sangka, Bang. Left, Bang, left. Left. Ka B, B, B. B. A, A, A. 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 A, kan A, A. B. A. B. B. A, A. Bengok. A lah. Yo, A, ko A, A, ko lah, ko. Antahlah manjadi jai maitam sisiakan maitam. Tau jereh kato samo. Tau jo bayang biak kato putuih. Usah bacilek kato ka iko. Elok nan bara kamukokan, dek ado nan labiah punyo, mangkonyo dek ai, Mak Itam Sisiang. Oke, terima kasih. Iyolah, Mak Itam, lah panjang pulo kata Sisiang. Kok ado juo lagu Mak Itam kami lenongkan juo, Bang Mulia. Tapi dek Mak Itam ko, Bi, indak ado nan basimak jo basisiang, samo kasadonyo. Ya, ado juo lagu Mak Itam, eh. Kayo di rantau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apo judulnyo?